Puilano koktuma thumnai media personal no ani khani hamjamate chiba ya pharo tai oro tongne jo to adong Tipra Motha ni YTF te TWF ni thajingan sle sigang kok sanro cycle angka ang te kisa sabai sogro sapiu nai jin biskang je 12 March je Kotor ke Lukuthum Panda je Asatabal ni Asatabal no khlawa ngman thangi tongo chini Tipra sani live mo kaisa live mo sijak nai tam hinba sin lai thangnai 2016 yagulo regional party no evacation Tipra sani party no Agutala wa ke Lukuthum kuthunani permission re jagya pheba sini bubagrani chaitok mumbai sin Tipra Motha ni loajima bai sini biskang ni 12 March Asatabal ground kaisa Kotor makasing borok kuthumui sini je sanmung sini greater Tipra ni khorang no khanaran bagai sini kendra hapang no khanaran bagai sing gobang ke hazar lagla borok kuthun thangi tongo a thangtani thangphai thangnani sini lukurok gobang ma kebungurok phai mano eba bui kebengi mano hain bagai ang je thangnai rono sekang bairan koinan musungo sin takazala constituency eba ke je sini haste ganangi je kubun constituency thongni joto constituency no thajingan sekang sini block president sakelang kasini TWF je aro seng tui rok manthona abu kubikok no aro seng tui tongnai glucose tongnai tai je masak seng amai dai pheba ang koinan musungo je thangnai rok nobo noro mansak sakni botolo haike flax ofon tui rok tlangi thangma kha tamni hema ningaro bisingo asu tongha ke ning tui ningna hane ongkor phakyanke abu ligla gai jangnai nang hamnan sigang hano tui rok nang geta manthoknai nang mano pheba ang koina musungo norok sakbon sagni ngi tui rok tlang thangma kha belaina chanai tai baksa sin borok to buri rok kwai rok chanai to gochara rok kwai chanai to ang borno koina musungo norok oroni simin nok ni simin tiar kha tlang ma kha sa nang ara kwai paina hanne kwai chana hane ongkha kangke ligila gai ngai ore pore ngai sing thangja kre sing sijak nai tai sing abun sigang kabang lai thangnai je oma he Lukuthum panaro sing tamun nukja khangke sing hajingo sini TWF ni president sakelang khaje kabang borok meeting o thangai meeting o haibe amma kabang borok nukjak tongo mane painani ri painani mungsasen nangmani mane paina ebaka Agartala naina thangnai amma tongo pheba sing haja kok sanamo sing bubagrani je ideology bubagrani je kok samono muitu narak je sing o je biskang ok kuthum laimung ama hanyo sadron kuthum laimung yamong kasak sini coba kotor ni yamong kasak sini coba kotor ni kuthum laimung niman abo tamni ka sing o je khorang abo Agartala sohor sime Tipra hawa simiya abo sini Delhi o khorang sogina nangana sina kuthum laimung or sing haina tatal obon erang hne chongkhanglak sing obon ka sin choban kaisa ya pri semung hanbagina sing o biskang no kuthum laimuna success khlabi ang joto lokorok no khabai khubai sing takazala constituency ninginai sing Tipra han joto lokorok no se koyo tai o Panda o omong ka thanjari kuthum laimung oro tin Tipra Motha ne nung temung kyabo IPF nung thung ni mocha ni thja spang thja kun pate khai Tipra sa nung Tipra sa hamdagi tongke chini o gada dengo phainai sing baksa manja khaiman asuna anu kon marom ta yamong kasak sini coba kotor ni kuthum laimung niman abo tamni ka sing o je khorang abo Agartala sohor sime Tipra hawa simiya abo sini Delhi o khorang sogina nangana sina kuthum laimung or sing haina tatal obon erang hne chongkhanglak sing obon ka sin choban kaisa ya pri semung hanbagina sing o biskang no kuthum laimuna success khlabi ang joto lokorok no khabai khubai sing takazala constituency ninginai sing Tipra han joto lokorok no se koyo tai o Panda o omong ka thanjari kuthum laimung oro tin Tipra Motha ne nung temung kyabo IPF nung thung ni mocha ni thja spang thja kun pate khai Tipra sa hamdagi tongke chini o gada dengo phainai sing baksa manja khaiman asuna anu kon marom ta ready pilauna hambai chini media person rongno tini chung press meet 12 ta Garjala block committee by press meet khlaijagu 10 tarik March 2022 tini chung press meet ok ma phaimani karone ke chini 12 tarik March Mahmud gathering chini Asatabal Tipra Motha nengge bubagra bai ringjak amono chung tei tini chung joto ni buskang chung ma phaikha o press meet khaimani bisingo chung kaini kaitham sisa chini o press meet ni tei chung sakhlainai puila wang keno chung sanai chini 12 tarik ni
chini program ni schedule bom hai khlai leka bom hai ke sungsab leka bono sanai aboni yagolo chini TTADC hafang phaimani yagolo baire ni borok hai ke ba company ba kaham entrepreneurship rok chini additional borom romani hai ke ba sinijak mani acknowledge khlaijak manno jeng ang kisi sanai tei chini last sai khana rona chini party ni chini 12 ta karjula blog chini party ni choli thai ba guidelines rona kisi sai khana rona chini 12 tarikh jeng om haigena decision na laika block committee ni ngai chini proti ward hai ke ba primary committee wo gari khungsa hai ke ba khungnai nai jeng jotona sab laika tei amarok jotona tiarang baikha amani bagai chini 12 ta karjula constituency wo approximately chinoro 200 above ni ready engkha gari hai ke ba card tei aboni yagulo jeng chini discipline tei chini time discipline engkha chini volunteers rok tongnai joto gari wono tei chini timing jeng sara 9 ta ni bisingo oro jompui jola ni jeng move khainai amani yagulo jeng tagarjola wo 10 ta tei gabor diwo jeng sara 10 ta ni totally jeng move khainai jeng agotla bukhago rona ronai tei khana chini 11 tarik khana 11 tarikh chini youth bai bahaina kaisa kobokjak khumulungo bike rally tongnai ayengot youth sombai bike rally tongphano chini 12 ta karjala jeng khana phungni sime khana salsa miking khlaijaknai chini elakao tei next chini party ni bom haige jeng chini block committee o jeng sole laitong haike ba jeng bom haige sole laini nang abono kisa saikana rono chini 12 ta karjala constituency ni bisingo kebu individual haike ba kebu group program party ni program khlaiani hingke VC level ni party ni program tei bu Kotor program jodi na khlaiani hingke chini block committee Tipra Motha YTF tei TWF ni concern sara khlaiya tongkhan janai tuma nomale oma haike part ke jeng jodi na jani jamu chuktoi jodi na khlailai kanke jeng chini party ni activities tei chini blog o concern kringke jeng misunderstanding lai mana chini constituency o chini bubagra chini MDC tei gana gini o chini MDC rok tongo borok bahaina chini constituency of hayani ke borok angbai ani loge wa asujak tongo chini sub zonal chairman boni thani o bahaina janogoi ba acknowledge khai bo sahori chini aro phayu tei amo haina same bubagra chini aro kuno program party ni program khayani ke bosangno janogoi inform khai phayu same way chini party ni program haina amo haike jeng cooperation khlai information na lai joton chini party no smoothly kheran khlailai bagai joton thani o tei administration part abo chini sub zonal chairman borong ganang apon bo saikana rwana tei last chini TTADC hafang phaimani yagulo chini Tipra Motha hafango phaya sekang kuno dino kebu player kebu individual ba kebu group company chini TTADC no chini mungruya haikeba acknowledge khlaijaya chini bubagra tei chini Tipra Motha hafango phaimani yagulo ONGC rok tabuk chini area o chini ADC area o samong khlaini bagai chini ADC ni hafango permission nawi makhlaini amahai hnai abo borok chini thani wo TTADC hafangni consent na as per the law consent nawi borok samong khlaiani ba samong khlainani mathangnai abo chini bagai jeng Tiprasa jeng jodino thansang khangke jeng chini joto musungmani jeng khlaimano abono chini Tiprasa thansang mani power asuk sawina ani kokno mathaka